Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. Yoo, bɛ. Kusum lɛ tɔ naa. Wiemɔ ko. Yoo, bɛ wɔnuumo kpele fɛɛ lɛ ji mɔ ni wɔna akɛ etu kusum. Ekɛɛ nyɛba kusum lɛ ji nɔ ni etu. Amrɔ nɛɛ, enɛ yɔɔ ni, Nii Tempong We, Asafoatsɛ Nii Tempong We. Oh, better for my explain. Kusum jɛ naa ŋmɛnɛ fɛɛ, wɔmiitu fɛɛ ta. Wɔmiitu fɛɛ eko. Nuumo! Agoo, Nuumo Kome. Nuumo, kwɛmɔ ohe, kwɛmɔ ohe. Jebu, jebu. Manye jura bra ni. Yoo. Efee akɛ Nyɛhɛ kusum nɛɛ, afii ko etsɛ. No hiɛnɔkpamɔ hewɔ, mɛi komɛi naa lɛ akɛ nɔ ko hee ni afeɔ. Shi afeɔ kɛjɛ blema. Ejaakɛ kɛ omɔ, onine eyako laka mli kɛjɛ Nungua, maŋ ni jemawɔji lɛ fɛɛ, obɛ hegbɛ ni oha eko eko nii. Ni wɔnyɛɛɛ wɔkpiti wɔshwã, ni majiatsɛmɛi aha amɛ sɛiji, ni aha amɛ shia sisai, ni wɔshi jemawɔji lɛ ni shikpɔŋ amɛ amɛnɔ ni, ni maŋ amɛ amɛnɔ ni lɛ, ni wɔshi amɛ. Yɛ bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, mi, Osu Shitsɛ, esa akɛ miteɔ shi ni miha jemawɔji lɛ anii. Yɛ no, nakai nitsumɔ ji nɔ ni mitsu bianɛ. Yoo, ni wɔbi akɛ, nyɛ kusum gbɛjianɔtoo lɛ, esa akɛ oha shia shia ni obaashwã nii lɛ fɛɛ ni, Ga aha amɛ dani okɛ amɛ aloo? Maŋtsɛ, jaasetsɛ, lɛ baaha dãa. Shi shitsɛ ehaaa mɔ ko dãa. Ejaakɛ maŋ lɛ nɔ ni. Ni wɔbi gbɛ, ni wɔkɛte shi nɔ, eha jemawɔji lɛ anii. Awa afi shɛɛ. Yoo. Afi oo, afi. Afi bere nɛɛ, wɔna ekpe shi, wɔye gbɔ, ni wɔye gbɔ yɛ naa. Nɔ ni pɛ ni mitaoɔ matɛɛ Osu, Tɛte kɛ Tɛtɛ ji, hiɛnɔkpamɔ kɛ be babaoo ni eho hewɔ, nibii pii yɛ ni wɔleee. No omɔ kɛ oleee lɛ, na tsui ni obabi ni atsɔɔ bo. Shi moŋ, kaanyiɛ gbɛjegbɛi anɔ ni owie wiemɔ sha ni okɛshi. Kɛ owie wiemɔ sha ni okɛshi lɛ, jeee mi wɔlumɔ bo ni nuumo nɔ Osikan Kpɛnɛku ni ji enyɔ. Jeee mi owieɔ shiɔ. Shi moŋ jemawɔji lɛ ni onyiɛ amɛnɔ. Shikpɔŋ ni wɔnyiɛ nɔ, atsɛɔ lɛ Afie Okropɔŋ. No kɛ onyiɛ nɔ ni owie wiemɔ sha, ona ole akɛ diɛŋtsɛ osumɔɔ kɔkɔɔkɔ no yahe okoto. No ji nɔ ni ji naagba ni yɔɔ Osu bianɛ. Shi kɛ wɔhe wɔwo mli akɛ kusum fɛɛ kusum ni wɔfeɔ, jalɛ ni lɛ, jemawɔji lɛ baaye amɛbua wɔ. Ni maŋ baajɔ. Ni wɔbaana wɔmaŋtsɛ, wɔna wɔwulɔmɔ, wɔna wɔjaasetsɛmɛi kɛ nɔ fɛɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Ni kɛji wɔte shi akɛ wɔyaa maŋ kpo biɛ, ni wɔkata maŋsɛɛ afa, ni wɔblɔ eya ti. Kɛji wɔje nu lɛ, ni wɔje nu. Kɛ wɔnu hu, ni wɔkɔji anaa ajɔ wɔ. No wiemɔ nɛɛ ni mikɛha nyɛ nɛɛ, miikpa Osu, Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ fai. Akatsake wiemɔ, shi moŋ ana akɛ Osu, wɔmiitao wɔmama kpa, ni wɔbu wɔmiitao toiŋjɔlɛ. No ha wɔte shi, ni wɔtsuɔ kusum nɛɛ. Yoo, naagbee nɔ kwraa, wɔ oshikifo bianɛ. Ni akɛ bo ofee shitsɛ, mɛni ji owiemɔ nɔ kɛbaha GaDangme fɛɛ, kɛ agbɛnɛ GaDangme ji Ghana. Wɔyɛ oshikifo biɛ mli. Taflatsɛ, gɔnti lɛ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ nɔ. Mɔ ko nyɛɛɛ enyɛ mɔ ko nɔ akɛ kɔ gɔnti anyɛ biɛ, loo kɔ gɔnti anyɛ biɛ. Shi moŋ wɔgbala wɔtoi amli. Ni wɔbo shɛɛ wiemɔi ni jɛ politicians adaaŋ kɛba. Ni kɛji wɔheɔ amɛ wɔyeɔ, ni wɔfɔɔ oshiki lɛ wɔhaa amɛ. No misumɔɔɔ akɛ ebaashɛ be ni abaafɔ oshiki. Ni omɔ ko tee he ni oyafɔ oshiki lɛ yɛ. Kɛ onɔ gɔnti lɛ ekome pɛ, kɛ okɛ nyɛ nɔ wɔmiikpa fai. Shi jɛi kɛ agbɛnɛ mɛi ni afã amɛ akɛ amɛkane oshiki nibii, oshiki lɛ, koni amɛ amɛkane. Koni mɔ ni baaye kunim lɛ, wɔ fɛɛ wɔbɔ shi ni wɔnyiɛ sɛɛ. Wɔ oblahii hu yɛ afi nɛɛ, naagbee kwraa. Yoo. Kɛji nyɛbi mi oblahii kɛ oblayei asane lɛ, wɔyɛ oblantai maŋtsɛ, wɔyɛ nɔyaa maŋtsɛ. No amɛnitsumɔ pɔtɛɛ ji amɛkɛ oblantai lɛ kɛ oblayei lɛ fɛɛ baawie, koni amɛna tsui. No amɛnaagbai kɛ nibii fɛɛ amɛ, wɔkɛwo amɛdɛŋ ni amɛtsu. Shi miikɛɛ amɛ akɛ wɔmiikpa amɛ fai kɛfee amɛna tsui, ejaakɛ kpaa ko yɛ kɛ ogbala kpaa mli wa. Dani kpaa baashwie shi kɛ loo lɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ be eshwie mli. No wɔmiikpa amɛ fai kɛfee amɛna tsui amɛha wɔ. Ni amɛbo sane kpakpa toi, ni amɛkabo amale kɛ lakamɔ toi, koni maŋ mli ajɔ, ni mla akwɛ, ni shi ajɔ aha wɔ. Tswa, ni omanye aba wɔ. Ode ya mi ma e, maŋtsɛ ma mi mba. Ŋkɛni awo la awo bo she, wo bo e, wo bo she.